Jubilee Anthem ngaih nuam taktak in a kan sakpiaktu kan fale nan cungah kan i lawm. A ngumi minung pahlei sarih kan in relmi hna zong nan mitte hung au kho i lawmh um ngaingai. Nan bulletin kha a ngeimi nih vun zoh u law nihin pumh hi pahra in 12 tiang ti si. Khakha hika kan program tlaitu le youth secretary nih kan i palh cikcek. Chanthar mino kan lo lo. Kan program a tam hoih in suimilam tuak caan hngal loin hitin kunpiuṭan kan rak thai sawsawh an ti. Cucaah 12 timi kha kan i palh sual an ti caah hohmanh phunzai lo tein nan ngaihthiam hna lai. Cucu Jubilee timi cu luatnak leiba zong i cham ti lo ti i ngaihthiamnak kha si caah chambaumi tete kha kan i ruat thiam hna lai. Caan a ting ve lomi kan toruh a fah lai caah zaangfahnak tein kan umnak hmun tein hun dir ta ding in kan sawm hna. Hika kan tlangtar hi nan hmuh bantukin kuatkhat Korin dal 15 50 le caang riatnak a si. Ka vun rel lai i nan ka zulh, nan ka cawn lai i a sullam ruat bu tein Pathian bia kan chimṭi hna lai. Cucaah ka dawtmi ka u le ka nau hna, fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Bawipa rian teimak cun i manh lo ngai in um ko u. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si lai lo ti kha nan hngalh. A bia kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Atu nai ah tuanbia le sining an hun chim cang. Zei ruangah dah hi thawngṭha bia chim hi an ka thiah ti cu zu secretary zong nih hun chim cang i ka hlan i a ṭuanmi hna ramdang ah a umna a kan thihtak na keimah a ka changtu Reverend Peng Or Rengkun ah um Reverend Tin Thang Association an chuak cang i tar savo kan in phawt ti kha si. Keimah ka lungte cun ka tlangval rih rua tiah kaa ruat nain nungak muidaw le awṭha kan hmuh na han ka mit nih an thah ngai rih hna. Wei keimah lei cun mu. Asinain nihin ah tar savo kan phawt an hun ti ka ka dawng dih cang tu he. Wei nungak kan uar ti hna lai lo. Nutung nungak thiam belte hi kaa zuam rih lai. Cu wei nungak kha cu sung ka khan cang. Zeicahtiah na tar cang an ka ti caah e nutung nungak thiam phun i aa belte cu kan i tong te lai cu. I ka lawm taktak si. Zeihmanh ka santlaihnak um lo atu ka chim bantuk cun tar so a co cangmi kha ka si. Chimrel thiam a ti kho deuh ti lei khin si seh law hikan ka nau le thawngpa te hna pa kian te hna he sia tling te hna cunglian thawng te hna burkai pawcawm phun lawng te an si. Vai chimrel thiamnak lei khi si loin tar kan u kan pa dirhmun te na dir cang an ka ti caah chim awk lo tete ka chimmi zong um sual ko hnga. Cu tikah rak ka ruat thiam te u tiah nawl hmasa zong kan duh hna. Hika Khrihfabu nih magazine cauk nan hun kan chuah piak tikah sangling tuanbia hna kan hun rel i voi a nun i cawn awk tampi kan hmuh. Khual an tlawnnak ah rawl an pe hna lo i kawhra hring te hna an einak, ruahpi sur lak te sangfen he thingkung tang te ni thawng an ngei lo an i dor i sangling nih kha kawi fen ruah nih a kan surh i kan khuasik nih a kan thihter sual ahcun mah ka te hin nan ka vui lai tiah sangling nih a chim timi te hna kha rawl ei lai ah thla cam hlah u, Pathian nih aan pe hna lo, kanmah nih kan in pek hna, rawl ei lai Bawipa kan i lawm tiah thla cam hlah u ti an ti hna i thla hun cam ṭhiamṭhiam tikah li le thal in an kah hna i an nganh hna ti te hna kha ka hun rel tikah hin nan Jubilee magazine hrimhrim nih khan thawngṭha HBA kan ca hin a hun kan pek i a caw rih lomi nan um sual si ahcun. cawngia phun a ka ruat hlah mu a tak fawh si eh vei mah bantuk magazine an kan ṭial piakmi zong kha hun cawk le hun rel khawh i zuam te u law tutan kan program hi a sunglawi taktak. Nizan meeting kan kainak ah nan tlangrai nan ka chawnh sual. Mah cu ka khuh zei si zong ah sirem lo deuh i ka um sual si zong ah nan ka ruah thiam lai ti zong kha nawl kan duh hna. Tuanbia hoih in tlawmpal te Vei. Keimah hi zu secretary ah HBA ah kan thim lai te tu he ka upa Reverend Tluang Cheu te hna ka u le pawl an hun ti tikah hin mi a peng ka rak nawl hna si kho lo. A keimah te hna hi Hakha khuapi chung i Pathian rian ṭuan ding cu sut hmanh a ngei lomi, kedan hmanh ngei lomi, a zeitin dah ka si khawh lai tiah minung lei sifahnak nih khan a rak ka ṭem tuk i ka rak al bal hna. Sorry si. A hung um i fa kan hun ngei. Civui duh zarhkhat hrawng ah si rua. Ah, zei si zong ah HBA Triennial buan lung ah ka kal lai lo. Ka kal si cun zu secretary an ka thim lai. Si kho lo ka ti khon ca ka tial. Kan nu nau ngei tiah ka ti. Khon ca ka tial i amah um lo i kan thim lo ka ti hna seh ti khi ka duh. Asinain zeidang si loin nau ngei an si caah amah thim si ko seh. An rak ti ṭhiamṭhiam ai. Kuzale kaimi nih an rung ka chimh i ka thin zong hi hung pah, ka ngaih zong chia pah, zei rel lo ah ka ruah. Mah cu ti te cun ka hun i thaw i Pathian rian cu ka hun i ot ve i vei Reverend Lairam Hu Biak Peng te pawl he khin kan ṭhu ti tu siamah na nei hei ti bantuk te pawl siapa hrin hei ti bantuk te pawl hin zung ahcun kan hun ṭhu ṭi. Pathian rian cu kan si khawh tawk tein kan i ot i Carson Gospel team vah kha za ka upa Lairam Hu le Biak Peng nih hla phuah ve an ka ti. Aze tiah hla cu ka hun ṭial. Hoi na hla phuah kan zoh tuah lai an ka ti. A khi hmaan ma hmaan lo tian ti an remh pah. Mah ka te he bia hitin ṭha lai an tin ka remh piak. Carson Gospel team cu kan hun vak i kei cu ni kam Farawn khua timi kha 35 in a cunglei hrawng cun nan theih bal men lai. Kei ka min cu ni hlei sung ha kha ka si timi introduce thla ka keimah nih ka rak phuahmi si. Mah khan cun ka min thang hoi ciammam e. Vai civui ah hin siasa thang hmuh lai kan i ngaih tuk an ti. An ka hmuh cu ai kut tlaih ka zuam lo kei cu nan mah va tlai ko. A mui khi vei der tiang tuang in eh kan ruahnak bantuk si ṭung lo ti hrawng ke hung chuak vei chim ah hin ningzak khi si. Cun HBA mino in video kan zaih lai kan ti ṭhan atu sui sa sui mang nih hun chim bantuk khan siangbawi te an rian ṭuannak hi ro ah tang seh kan ti. Carson te Laitlang an phaknak video zaih kan i tim, camera kan ngei ti lo. Malaysia kan hei cah hna i tu Sia Siang Kung a naupa tum te cun Pu Thla Cung te pawl Malaysian um lio si ko camera cun rak kan cawk piak e. Atu i Alian Hrang Tin Lian te pawl ka hawi le he hin Daw Ci Sui te pawl he kan hun thla ka ti zu cup ah khan va kau law Laimi Khrihfa thawhkehnak te va zoh la zoh mi an tam ngai ngai. Cun chungkhar nuam si na duh maw timi ṭepkhuai chuah siseh kan rak ti ṭhan i kan i tinhmi cu HBA mino nih Pathian bia le hla music solfa ti ahin khuaya mino paoh nih kan rem dih lai, hla phuah kan thiam dih lai, guitar tum kan thiam dih lai kan ti. Cucu kan rak i tinhmi si. Chungkhar nuam si na duh maw timi ṭepkhuai chuah dingah atu kan fal cu ṭepkhuai hmanh nan hngal lai lo ah khin nan chan a um ti lo. Ma cu khuai cu kan hun chuah i hla fung 13 ka phuah i Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah timi kha mah khakha chungkhar khuai khan kan hun tel i IBC le Kalaymyo ummi Chin Evangel Evangelist Fellowship zong nih atu tiang ro ca tein ka pek i kaa chiah ko. Vei a na hla nih mi tampi a kan ṭhanghphawkter an ti. Ma cu ka hla fung hnih te cu HBA Youth Secretary ka rak ṭuan lio ah a nungmi hla a cang. Cun Reverend Bawi Cin nih Christmas thla hun phuah tuah a ka ti. Christmas liam rih hlah law timi kha Christmas kan liam tak rih hlah law timi hla kha a hun ka phuahter ṭhan i mah cucu HBA zu secretary ka ṭuan lio ka phuahmi si ṭhan. Cun vanram kal a si ti thih tik i kan sakmi te kha mah cucu atu tiang hi ka philh kho lo. I chim ka duhmi cu vei mah hnu hla ka phuahmi hi a zei dik te ho zong nih nan sa ti lo. Nan ka phuahter zongah Kawl holh in ṭakha tung ah khin nan ruan nan sak i nan hlawt lengmang. Mah cu HBA zu secretary nu le pa nih thla nan rak ka campiakmi kha a lak si lo. Mah cun capo biatak bantukin bia kan rak khiahmi cu tu sa sui mang nih mah nih hin zu committee meeting na au ah zu secretary a ṭuan i hla fung kat tal a phuah lomi cu thla thum thong le thla khat lah kha zu kan rak ti. Vei pa kian te pawl hla nan phuahmi kha kan in check hna lai i zu secretary a ṭuan ṭung i hla fung khat tal phuah lomi cu thla thum thong le thla khat lah kha zu ti si. Mah cu tu thaizing kip tu kan meeting hmasa bik ah kan zulh dawi hau. Chim duhmi cu Pathian bia kan ti tik hin hla he ṭhen kho lo. He khuai ah zong ṭaprai ṭha le stencil lio khan he kan rak chuah. A phun kan i zuam solfa tinṭan kan i pe mah lawng cu a za lo kan ti. Mino tinṭan kan rak tuah tikah hin chun hlan cawnnak kan ngei i chun hnu hi lentecelhnak in kan rak hmang. Atu hi ka lian computer kan tlaih piak tu anmah te hna pawl volleyball bek an rak thiam lio haiphai dawt cung te hna pawl kha kanmah mino nih kan rak sersiam mi hna si tiu silon voi an i fahsak lem lai lo mu. Kha te khan mino nih chun hlan ah Pathian bia kan cawng lai, zan lei ah lente kan i celh lai, hohmanh akasa tama zuding kan um lai lo kan rak ti rih. Nihin ah akasa tama si ṭung i zuding nan um cun makha cu thlaruk thong si lai. Cucu mino rianṭuannak nih kan rak i tinhmi si. Phu ma cucu vai living church nih an rak kan soi tuk. HBA mino cu ah Pathian bia cawng huaha lo volleyball te hna an beng ti khi an rak kan soisel ngai. Asinain atu ahcun living church aksa tama lo um ti lo. Baptist kan rak Baptist hrimhrim ko. Ve. Kanmah zia kha an kan cawn i an hnu ahcun kanmah tuahmi lawng te kha an tuah ve ṭhiamṭhiam ko. Hi cucaah nihin ah chim ka duhmi cu HBA zu secretary ka ṭuan ka hin lahkhah thong thum ka rak ei. Atu nan zal nan i satmi thong thum hmanh um ti lai lo cu mu. Thong nga maw aa sat maw nan si maw, thong hra deuh dik, thong khat ca hmanh hi nan duh setsai ti lo. Thong thum kha vun tuak u. Kan si rak fah ning hi ngapih te hna hi kan i cawi, kio khat tian rak ka coih ta kan ti. Chiti hi ram palang lang khat leng thla khat ah hman lo ding tiah kan nupi le hi vai kan rak ṭem hna. Facang hi atunin kan caw kho lo. A pi tete khin rak cawk si. Kan i daw tuk hna i kan sifah bu khan he do kan i cawi hna pi khat te ne vei lahkhah an kan zo lo ti hin kan re rak thei taktak. Mah lio cycle lam zong um lo, motor lam zong um lo, kan ke te hin Reverend Ceu Ham nih rak kan hruai tu ne nei te pawl, Mang Hnem te pawl, Kuku te pawl, Pa Hrin te pawl biak kan kanmah ten bek kan i phor i HBA hi kan ken kan rak tlawn lo nak um lo. Nihin ah motor lam pem dih cang. Cycle lam a pem dih cang. HBA ṭam nan ṭhut chungah khuate nan phak lo nak um sual lai maw? Nan i hnek kho lai maw? Tei nan ma kho lai maw? Kha. Reverend Ceu Ham he khuang tlak in plastic ia in dau chim tlawn kan i thawi va hna khin kan tlawng lai kan ti. Meheh rawl latu nih zei nan ti lai ti, khual kan tlawng lai ti, vok ma nan kawl lai. Market sathata rak kan ruah kha ruat hmanh u. Khua pakhat ah kan va phan hoi ah kan hmuh bal lo tikah second hand maw nan zuar ka fale, hoi nan second hand zuar mi te cu plastic mu ka be khi tia tia khi kan i phorh tikah second hand zuar ah kan ruah. Chim ka duhmi cu Bawipa rian ah hin nihin ni ah hi tluk in motor chan, cycle chan ah nihin zong hi hrawng vun ah siseh law hi vialte hin an ra kho hnga maw? Kei cu mawṭaw ka ngei lo, kei cu cycle ka ngei lo a ti maw nan um hnga maw? Siloah a ka ken zokhua ka riak lai, zokhua a thaizing kan phan ko lai ti hna aa timmi pathum tal nan um hnga maw? Zei nemmam cu nan um lai lo. Kha Bawipa rian ah teimak chuah timi hi a herh ning. Nih chuak bia kan chim rih mi hna kan sia fak tuk i kan rak i daw tuk i Kawl holh in sep bing timi khi pakhat te kan rak ngei. Motor cu chim hlah, motorcycle cu chim hlah. Vai Heru timi sep bing te khi Reverend Ceu Ham GS tuan lio ah kan ngei. Mah cu heh kan i hlan facang cawknak ah ti bantuk kan i hlan cio. A donghnak ah zeidah chuak ti cun Mang Hnem khi khuathar in a ke bakin zung a rak kai. Reverend Ceu Ham nih cungpi pa nang tlangval bik ah hei thlah ta a ka ti tawn. E tiah ka zuam na lo hin ka va thlah amah theih hngan lo cu mu. Chim lai ci tu chan cu voi chan si cang he. Ka zuam na lo hin he cycle nih minung pahnih phorh a rak har ning cu ka thlan ripi zong he pawt dih. Mah cu kan rian ṭuan hawi nih an i duh an kan ti hawi. A mak tuk ning hi. Kan i dawtnak le kan i siaherhnak kha an i duh tiah an ti voi khat cu voi a thli te khin zungkhan pakhat khin an kan hngah. An voi zei bia dah an i ceih hnga, zei bia dah an i ruah hnga ti khi zanlei ṭin hnu ah khin minung pakhat khi ṭhutdan tang te ah aa rak i thup. Mah cun ka timi cu vei khua hung tlai deuh cang kaw mangmang na ṭin deng lo maw ka ti. Ka rian aa lak lawh tuk e ka ti. Cycle na ka thlah te ko lai cu a ka ti. Nangmah kan thlah ruang hin kan rian ṭuan hawi nih an i duh an kan ti na thei maw ka ti. Ka theih ko ka zei poi lo a ka ti. An duh le ti ko hna seh a poi lo cu ta a ka ti. Ani mah khan a rak vei a khuh ciammam i a khuh mu ka tin a kan ngaitu pa kha eza pa ka ti hoi cang, sorry bak si. A khuh ne pa tu tina a huk bu kan a khuh ciammam i a ze asinain ma kha a rak ṭhatnak cu e mah hna pahnih an i duh tiah kan rak timi hna hi an i duh ṭung lo ti kha an hun theih ṭhan. Zeicah kan pahnih lawng kan um ah duh an kan puh kha timi te hna kan hun i ti tikah a ze puh lo le puh lo pei kan rak puh hna hi. Pathian rian ah hin kan rak i dawt ning le kan i serh ning nihin ah muidawh hi sungku te hna pawl, aa hnem te hna pawl, siang siang te hna pawl aa zing hi tluk muidawh nan pawng an um maw duh hna lai cu lo sa sui a dawt lawng nan dawt hna lai. Nu an si caah an thazaang nih phak lomi kha nan bawmh hna lai. I duh hlah u, i seher u. Bawipa rian tu ah khan teiman nan thlu lai he tiah thluak nan chuah lai i atu ka chim bantukin tlawm awk a herh ah i zawtter hlah u. Cua ka kha ti hlah u, sibawi kan tampi cang hi kan in check hna lai, nan lih nan chim ahcun nan puang lai. Ṭihnung taktak atu chan ahcun lih chim ngam si ti lo. Kha cu tluk cun HB he a si rak fak tuk. Cycle pakhat te lawng kan ngeihnak kong ka chimnak ah ka luan deuh sual rua mu. Khan mino rianṭuannak in video cu ka hun zei voi kha atu ah lian nih hin a hmeh ning te hna ah ka chimh i zatlan kan hun dih khan cun ṭhit um te hna ah khin mah lio ah cun khuai khat zai ah thong hnih si he tiah ṭhit um puai kha video ka zaih cun kan khuai a miak mi in mi set kan hun cawk. Mah lio mi set cu ala cozah mei cu zan paruk in pakua tiang lawng in pek i makhan cu phih si. Atu Sangling boda sawng nih hin an rak hman, khuatelei ciwi kan tuahnak ah kan rak hman. A rak sunlawi tik in cu chim ka duhmi cu cu tluk i si a fakmi nih nihin ahcun motor hmanh nizan kha pali kan ngei nan tiah HBA Bawipa nih zeitluk in dah a kan tuah. Hmailei ah atu ah mino kum 50 te kan hun si lio ah he keimah kan hui rian ṭuanmi ka fa ka nau pawl nih thil tampi an hun tuahmi kha nihin ah hin chim caan ngei cio hna sehlaw chim cawk lo an ngei lai. Bawipa nih zeitluk in dah HBA hi kan dawt. Cucaah amah kan i bochan le bochan lo lawnglawng a si. Bawipa rian ah tei kan ma lai he tiah thazaang kan chuah rih chin hna lai ti hi tuanbia he tlawmpal te keimah ka ṭhut um ning he cucu Pathian bia chung kan luh hlan ah saulak te ka hun chim. Paul nih zei ruangah dah cucaah ka u le ka nau hna fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh tiah a tinak a ruang phun li a um. Phunkhatnak zumhnak ah an fek lo. Khamhnak biatak hi an pem kho lo. Khat nih cuti a chimmi kha ee an ti. Cawnpiaktu hmaan lo an karlak a ummi kha he an i thui an i dawi. Ee an zumhnak hi fek tein um lo ruangah zumhnak hi an ṭhawn lo ruangah phunkhatnak ma kha a chim hnawhchanmi si. Fek tein um u. Zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. A pahnihnak i a chim duhmi cu an pawngkam ah khan mifim tampi an rak um hoi. Korin mi hna chungah khan khakha thlarau Paul nih a chimmi thlarau thlarau timi an rak cohlang lo. An minung fimnak kha a za an rak ti. Cucu pahnihnak. Pathumnak ah Khrihfa a simi hnih khat hi an i uah hoi. Atu chan kan chim cun a piangthar paoh an i uah. Salome va ngia hna hmanh u ka piangthar a timi paoh hi an i porhlaw lai, an i uah lai, an i zum lai. Piangthar lo khan in nek hna lai. Mah Korin khuami hna nunning si mu. Cucu Paul nih pathumnak ah a rak hmuh. Palinak ah pumsa duhnak he an i sum kho lo. Sual caan a phak ah an sual. Pum caan a phak ah an i pum, an kep. Zei paoh kha. An pumsa duhnak zawn a phak ah an tlu. Thlarau zawn a phak ah an tho. Mah cu phunli um ruangah fek tein dir u. Nan zumhnak kha zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh tiah a chimmi, a chim hnawhchanmi cu thil phunli cu a si. Bawipa rian ah teimak tein timi belte, Bawipa rian timi belte a fiang lo ngai, a kau taktak. Pastor dirhmun lawng zong na chim lo. Bawipa rian ah teimak tein nan ṭuannak ah cun i manh lo ngai in um ko u ti kha Bawipa rian timi belte a fiang lo. Pastor ma chim, upa ma chim, hei ti bantuk kha a fiang lo caah a zapi tein a huap tiah ruat ko sih. Cucaah Bawipa rian timi pastor ca lawng ah kan ruah piak hlah u. Ngakchia bik in upa bik tiang Pathian ca i pum kan i pekmi rian an kan khinhmi vialte kha Bawipa rian ah ruat u law kha zawn ah khan manh lo ngai in nan um la. Kannih cu rian kan i manh lo deuh ah kan ai puang. Hawi manh lo lak ah phone rak ka chawnh e kan ti. Manh lo hi thinhunnak ah kan hman. Paul nih cun si lo. Bawipa rian ah teimak tein nan ṭuannak khan i manh lo ngai in um zungzal. Nikhat kan i manh lo hmanh ah dawk kan ai puan cu. Cu ahcun dawk Paul cun zungzal a peh chih rih cu. Pathian bia he kan rel tikah tluang tein rel sawsawh lo in ruah chih a hau. Cun a tangah a run peh rihmi cu Bawipa rian nan ṭuanmi cu zeitik hmanh ah a lak a si bal lai lo. Mathai a ngan 11 a hme 42. Keimah a ka zultu an si ruangah tikik hrai khat te hmanh a pemi cu a ṭuanmi cu chim lo mu a ṭuanmi kha tikik hrai khat te hmanh na pek ahcun a lak si bal lai lo. Nin phungchim pa a fak sual lai te hi zitan u te hi ka chia tu hi na laksawng tam tuk te lai zo te hmanh nan fim ning hi kanmah a ṭuantu cu chim lo a ṭuanmi lakphak hrai khat hmanh ti lo e chuzi bu khat a ti lo hi tikik hrai khat te hmanh dawtnak siannak te a pemi cu a. a nunnak ah a lak a si lai lo. A ṭuantu chinchin hmuh tem ding cu hei ruat ko. Cucaah Bawipa rian kan ṭuannak ah zeidah teimak kan chuah lai? Caan kan pek lai. Kan caan hi Bawipa ca kan pek lai. Psalm number 84 caang hra nikhat biakinn chungum cu hmun dang in i zet ti Bible relmi cawnnak si lo nain hmun dang i ni thongkhat umnak in a ṭha deuh khah. Ni thongkhat cu kum thum dengmang. Nihin hi ka hmun i chun hlan nan rak ratmi hi hmun dang i ni 500 na umnak in a ṭha deuh. Zanlei pumh um rih seh law nihin hi ka biakinn chung kan ummi hi hmun dang i ni thongkhat umnak in a ṭha deuh hnga. Ruat hmanh u, zeitluk in dah Bawipa ca i caan pek timi a sunlawi. Zarhkhat nak in a ṭha deuh ti tal ti seh law phun dang. Ni thongkhat reru hmun dang i kan umnak hi biakinn chung i nikhat te ṭhut i zeitluk in dah a ṭhat. Caan Bawipa caah kan pek lai. Pahnihnak, kan pum cu a nungmi raithawinak bantukin i pe tuah u. Rom a ngan 12 hme pakhat. Pek lawng si lo, nan i pek tikah cohlan awk tlak si tuah u. CCU kan tlangtar kha aa dawh ning cu. Nihin ah mi tampi Khrihfa upa pastor Bawipa ca hin a pek lawng kan i pe cohlan awk nan tlak lo. Nan i pek deuh den kan ai puang. Zeicah lungtak in nan i pe lo. A phung men in nan i pe. Rian nan ṭuan tik zong nan kan buai hnawh nan hawh nan kan pek. Meeting nan kai tik zongah khoika zawn dah ka ṭhuat hna lai ti sawsawh in nan ra. Khoika dah ka ruahnak ṭha he ka chuah lai ti si lo. Tawng hna ning lo. Tong cang hna lai mu, tong cang hna lai mu. Kan pawng ummi kha ka ṭhuat cang hna lai mu he. Nan i pekmi hin dawkaw cohlan awk a tlak lo cu. Rom 12 pakhat ah Bawipa caah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucaah pek sawsawh lawng za lo, i hnek sawsawh lawng za lo, teiman thluk sawsawh lawng za lo. Cohlan awk tlak kha Bawipa nih a duhmi si. Pathumnak, kan ngeihchiah kan chawva in Bawipa caah miphun le ram caah kan i hnek rih lai. Teimak kan chuah rih lai. Lamkaltu a ngan panga chungah Ananias le Sapphira nih an pek awk ding zat an chuahpi lo ruangah mithmuh bak ah an thi. Mah bantuk khi siseh law atu hin ruak 50 tal cu hika hin ruak 50 tal cu nihin a vui nan hau lai. Tlawm bik mu. Pek awk ding zat a pe lomi zut Golden Jubilee aa pummi inntual ah minung 50 thih si lai ti si seh law 50 leng hmanh kan thi kho men. Cucaah Pathian ca kan pek tikah siannak pek awk ding zat kanmah lak awk ding zat kha Bawipa rian ah zeidah teiman kan chuah lai timi nan fian lo sual ah cun pakhat te ka siaherh tukmi khati pumpek lei le a ṭuan lei lawng si loin kan i sum lai kan or. Zoh hmanh u, atu ah meeting nan tuah tikah suimilam pakhat meeting nan tuah tikah ṭhamin cawn nan i cah si lo mei? Ruat tuah u kha. Biakinn ca i meeting kan tuah tik paoh hin dang lo i ṭin hi lam hmur a bo. Nanmah rian vial zingka in zanlei tiang nan ṭuan a tikik hmanh din nan i senh lo. He teiman nan chuah nan in he lettama pawl zong va ngia hna man u. Vai in pokpiat in inn an i tlaih si cun ṭhangiah hmanh an ei lo. Ni ca rian an ṭuan ahcun pahra lakphak le changreu dang an hau. Zanlei pathum a dang an hau rih. Nan si cio maw? Si ko lo mei? Pokpiat in va pe chun hna hmanh u ṭhangiah hmanh an i ken lai lo hen ṭhut lai. Voikhat cu lettama ka ṭhet hna. An thingtanmi ka zoh, ka rel. Voi sawm lian tanmi khan ṭin hnu ka rel i 25 ka tan khawh. Nan ka zum maw? An thingtanmi a hlei te khi ka chiah. An hluah hmanmi ka hmah thah. Ni caan voi sawm lian tanmi kha keimah thazaang hmanh nih 25 tan khawh cu ruat u. Mah phun khin Bawipa ca i rian kan ṭuan tikah hin a meeting suimilam pakhat ruang te hna i ṭhamin caw ca cu HB zong voi hnih kan chimh cang hna ka mu. Nan sin kan rak rat tikah meeting kan rak rat tikah zeidah kan in cah piak lai tiah nan kan hal colh. Khohsuai caw maw, ciazan caw maw, ṭhamin caw maw nan kan ti. Khuate lei a rami ca cun phun dang. Hakha ummi cu HBA meeting kan kai tikah an kan dangh lai tiah maw ei lo in ra lai ci tu hnu ei ta cio zong hmanh tutan ah khan kan ting 40 an i suai i ting 40 le ting thum kan hman kha kan or le kan ka al tam tuk an budget over cang kha tukum cu Bawipa ca i pum kan i pek tikah kha bantuk tete tiang khan i hnek timi hi a ṭuan lei lawng si loin kanmah kan ei kan din ca hi ei a herh maw din a herh maw ti tiang khan Bawipa rian kan ṭuan tikah thleidan thiam a herh. Cucaah nihin cu zut caan a si caah mino kan fanau hna Bawipa rian ah zeidah nan in hek khawh? Khuai ah cawn hna hi bau lo tein nan ra kho maw? He tiah nan pum i peu. Nannih cu kem celh a dawkaw zan khua nan dei khawh cu. Tuak hmanh u. Kem celh te hna i he zan khua hei dei. Mithi ṭhutpi hau ti ka lu fak hei ti. Kan i hnek khawhmi hi Bawipa rian nakin kanmah kan pum kan taksa duhnak tu ah hin kan i hnek kho deuh rua tiah ka ruah. Cucaah a donghnak bik ah nihin ah mino lentecelh thiam lawng te nan si. Bawlung nan chuih tikah ka kawl khawh nak hnga tiah zeitluk in dah thazaang nan chuah i nan i hnek tuak mano. HBC fusil an kun khi voi khat cu olive nih hlan kan timh hna. An timetable suaimi ka zo thlakhat chung lawng ti lo. Makha hodah an si mi thar mon si ti sila ani le a caan hin a thla thla hin an i ham an ti. Mino kan fale nih mu. Siah zarhpini zingka pahra in 12 tiang pum hi tah nan i ham ciami caan ah aa tel maw? Kan hnulei ah mipa pakhat cu zarhpini pumh ka cu ka kha a ti zanlei bawlung a va chuih i a ngal kiak ko cu kha. A cu va ton thiam ngel cul cu ni dang si lo phun dang. Zarhpini pum an sawm i ka zei dik maw tiah ka pum kho lai lo te pum ṭin dih le cangka tein bawlung chui ngal bak kiak ko. Kanmah chung si mu. Kha ruat tuah kha. Cucaah mino kan fale kan nau hna Bawipa ca i teiman nan chuah tikah teimak nan chuah tikah nan i hnek tikah kan pumsa ca i kan i hnek tluk hmanh in dakaw Bawipa ca hin kan i hnek khawh lo cu. Cu nihin ni ah fale nau nih Bawipa caah hi nan tlangtar bantuk hin teimak chuah tein kum 50 kan tlin hnu ah Bawipa rian ah hin teimak chuah in ṭuan cio hna usih ti hi sawm kan duh hna. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah pe ko seh.